Rang puisa naharwi khoroknwi sidi baniya khlainairokno phiyogwi rohorkha Teliamura GRP thanani police. Abo hai kheno 80 kg sidi kwran rommanino se record o phunukjakha 49 kg sidi. Teliamura GRP thanani OC Nantu Marakni phirokmung thanani kharwi thangkha khoroknwi sidi baniya khlainairok hwnwi. Phasal sanja jorao phatar hasteo thangnai kaisa train malkhungo manjakmani kaisar bag bisingo 80 kg sidi kwran. Hatio aboni hati do 20 lakh hai wngnai. Patimungo sidi bag twijak khorokbrwi sidi baniya khlainairokno kasumani Teliamura GRP thanani police. Phiyaba sidi kwran manjakmani 24 hours ni yagulo bo boni mungwi khlaijakliya FIR. Abo hai kheno 80 kg sidi kwran manjakmani no 49 kg se manjago hwnwi record o phunukjakha. Aboni loge loge phasal horo thanani kharwi thangkha khoroknwi sidi baniya khlainairok hwnwi sakha Teliamura GRP thanani police. Patimungno tei Teliamura GRP thanani OC Nantu Marak sidi baniya khlainairok bai kwrwngjak tongo hwnwi kok silsamung tisakha Teliamura bwkhasteni koktwma thumnairok tei amchaini tongkosong lukurok. Amchaini lukurokni kok silsamung sidi baniya khlainairokni yago rang puisa naharwi manjakmani sidi bag tei khoroknwi sidi baniya khlainairokno phiyogwi rohorkha Teliamura GRP thanani OC Nantu Marak hwnwi. Nai naidi phasal sanja jorao manjakmani khorokbrwi sidi baniya khlainairokni mangpili tei borokni yago manjakmani sidi kwran kupulung kaisar bag ni mangpili. रुपया कितना देगा, उसके बाद छोड़ेगा? 5000 रुपया देता था सर। हाँ, क्या है, क्या 5000 है यार? सर, छोड़ दिया सर। सर। Report বানাইবো, এরপরে আবার তারা সিজ করে নেবে, আবার পদ্ধতি আমরা খালি ছবি খালি তুলতাম। এমনি ছবি তুলে না। হ্যাঁ? এমনি জিনিস জিনিস হয়। না, দিনের গাঁজা কয়টা আছে, কোনটা আছে? বলে যখন মাপ Paithago manjakmani khorokbrwi sidi baniya khlainairokni bisingo khoroknwino Teliamura thanani police ni thani yapharwi rwkha Teliamura GRP thanani police. Teliamura GRP police rokni obo hai tongmungno twiwi belai kha khamlaijak amchaini joto lukurok. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.